Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, monor mazé ekkán beci dukk loiyóre tuáñrar hañsé video gán banair. Tuáñrattú zodi bála lage óile añár video gán share goríba, faille duet goríba, hoito video becikkón no solibo. Onora zano añí becibák video banaidde Arakan Army Chief of General, zibá Rohingya hodúnor atonko, zará RSO party goré, ítarar atonko. Ataullah Zununi hoó de íba Bormar Mog óite dóri, Bormar Mogbazi óite dóri no dóra de en honó zati nái. Añí íbar loi becibák video banai, tuáñra zano. Te edinna dui dinot añí eggúa video banai. Añár video mazé Amerikattún kissú kulangar Rohingya fuaye añár ID mazé report maijjé. Report mari complete ID só hái félaiye. Tuáñra zano, añí tin sair din live ot uddá no aiyí. Toi ítarattú bála no lage de kiyólla, report maijjé de kiyólla, añí uggúa Bangladecór ói, zeçiyar ói, añí kiyólla ARSAr kélaf video banair, añí kiyólla ARSAre support gorír, añí kiyólla Ataullare support gorír. Yián óile ítarar monor mazé dukk. Toi añí support gorír de kiyólla hoilé, mozolum koumolla matiyóre zodi añár zodi moron ói zagói de ói, añár zodi mittu ói zagói de ói, añí zodi mori ói zagói de ói, tóile añí duniyair mazé bála ham ekkán no gorí. Añí mozolum koumolla maitté hoiyóre añí morit faillé, Allah yiánor usila óile, Allah yiánor honó ekkán bálai goríbar sombabona asé. Tuáñra ID no, ID endilla théngor sáta, átor sáta. Añár forano zodi zagói de ói, añár niyác ekkíni ekkíni asé, aiyér de zar. E thaimor mazé uddá añí ARSAre support gorí zaiyum, Ataullare support gorí zaiyum. Ataullalla ARSAlla zikká gora fore, añí zaiyum, añí gorí zaiyum, incállah. Allar loi wada gorí hoóidde. Ei Allar bañdor tole, meçir tole, añár théngor nise meçi, uore Allar bañdon asé. Eddin ne eddin mora foribó. Allare sakki gorí hoóidde, añí añár foran zailé uddúa, añár gaar mazé ek fúça rokto táite, añí ARSAre support gorí zaiyum, Ataullalla mati zaiyum, mone hoilé añár ID no, añár zan uddúa zagói, añáre mari félo. E thaim foijjonto, last thaim foijjonto íba ARSAlla bóli añí support gorí zaiyum, incállahu taala. Allah pak Robbul Alamine zodi añáre basai raké de ói, zetodin duniyait basai así, zetodin e Rohingya koumi zetodin nizor decót firi no zagói, zetodin ARSAr prodhan Chief of General Ataullah Zununi Amir sáb bóli hoó zibá, íba ne no óile Bangladecót ziyót, etodin íbar kélaf mati zaiyum añí, íballa video banai zaiyum. Tuáñrattú añáre zeén ze mone hoó, eén eén gor. Añáttu tuáñrare honikka no lage. No buzós, uore Allah ekzonore lage añáttu. Uore Allah ekzon táile añár lage. Fúrai giyói, ID uggúa no, 30 kuthi 99 lak ID banaiyum añí. Fottek ID r mazé ARSAre support gorí zaiyum incállah. Tuáñra zeén goríbi gor añálla bóli. Añí no dórai. Mone hoilé ID uggúa no, 50 kuthi ID zagói. Toi báiyain, añár video uwá becikkón no solibó de, añí zani añár fisé laiggé, añár ID uwá hái félaibo. Toi tuáñra faille añár video uwá beci beci gorí copy link goríba, beci beci share mariba. ID uwá zeén ki beci, añár ID uwá beci obosta hóraf. Cúdu ekmatro Ataullalla video banai de tolla. No buzó, eçé hodún fodona sára fuaindor fuain asé. No buzó, añí nam dóri no hoóir. Ar ekbar hoó bóli nam dóri foto uddúa só dim tuáñrare. Bormar address, kempot, hon kempot táke, ítarar address uddúa dim. No buzó? Toi dua goríba, bála tákiba, ar video log faile hámaká copy link gorí diba, ar ID uwá follow di rakíba, incállah. Añár foran zetodin asé, etodin añí ARSAre support gorí zaiyum, incállahu taala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.